Уруккута Нам улууһун сиригэр-уотугар, билиҥҥинэн Горнай улууһун Одуну нэһилиэгин территориятыгар киирэр Улуу Сыһыы учаастага дириҥ историялаах. Манна чугас эргин суох, олус сэнэх туруктаах, 1895 сыллаах тутуу Атамайскай Николаевскай таҥара дьиэтэ баар. Күн бүгүн бу сыаркабы сөргүтүүгэ күүстээх үлэ саҕаланна. Улуу Сыһыы киэҥ нэлэмэн көнө сиригэр Нам улууһун киһитэ Никифор Аргунов көҕүлээн, 1870 сыллаахха таҥара дьиэтин туттарбыта. Ол эрэн 1890 сыллаахха биллибэт биричиинэнэн бу дьиэ олоччу уокка былдьанар. Умайбыт таҥара дьиэтин оннугар саҥа иккис таҥара дьиэтэ 5 сыл ааспытын кэннэ тутуллан бүтэн, силигин ситэн, Дьокуускайдааҕы аккыырай сааскы Ньукуолун саҕана былаҕастабыы оҥорбута. Ол түмүгэр бу таҥара дьиэтэ Никольскай таҥаратын дьиэтин аатын сүкпүтэ. Манна үс сыл ааспытын кэннэ улууска аан маҥнайгы оскуола арыллар. Бу оскуолаттан үгүс наука доктордара, профессордар, үөрэхтээх, биллэр-көстөр дьон уһаарыллан тахсыбыттара. Кэлиҥҥи 5 сылтан бэттэх бу сыаркап тутуутун көҕүлээбит, иилээбит-саҕалаабыт Харытыанаптар сыдьааннара бу бэлиэ сири сөргүтүүгэ күүстээхтик туруорсаллар. Онон бу күннэргэ ыаллыы сытар Нам уонна Горнай улууһун дьоно-сэргэтэ республиканскай суолталаах история, архитектура уон тохсус үйэтин өйдөбүнньүгүн сөргүтэр үлэ ыытар туһунан былааннары торумну муһуннулар. Крышатын восстановигыныахпытын наада уонна акылаатын кыратык көннөрөн биэрдэхпитинэ бу дьиэ 120 сыл да турдар бүгүҥҥү да турукка иһи көрөн тураҕыт олох үчүгэй туруктаах турар бу. Бу уон тохсус үйэ өйдөбүнньүгэ биһиги кэммитигэр диэри субу курдук сэнэх туруктаах кэлбитэ Улуу Сыһыы төрүт олохтооҕо Елизавета Контоева үтүө өҥөтө буолар. Бүгүн кини сиэннэрэ төрүт сирдэригэр ыалдьыттыы кэллилэр. Куруук таҥара дьиэтин туоҕунан аны ким эмэ кэлэн туох-туо диэн аны өт туохтарын инниэхтэрэ диэн куттанар этим диир. История биир бэлиэ кэрэһитэ Атамайскай Никольскай таҥара дьиэтэ саҥалыы тыыннаныаҕар мустубут дьон бүк эрэллээхтэр. Елена Амосова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай.